Pulisya pwede aresta con el dos mga persona durante el de ila campaña contra droga prohibido ali na Veterans Avenue anoche. El personas del Police Station 7 na Santa Maria ya conduci bypass operation ali na Veterans Avenue ya pwede aresta con estos kanda Ivan Reyes, 39 años, de Barangay Talon-Talon, y si Michael Kahong, 32 años, residente del Campo Islam. Kanila pwede kumpiskal 19 paquete de sospecho shabu que tiene valor de 11,800 pesos, el 400 pesos marcao sen. Con estos mga suspecho ng turnover para na investigador del caso, ali na Police Station 7 na Santa Maria. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Thank you for watching. Don't forget to like and share our video. For more news and information, like and follow us on GBPI TV 11 Official.